Please get some pictures of your friends. Oh my goodness, this is real fun. Please take pictures of your friends. Take pictures of your friends. Put it up on the Facebook and have fun together. Yaimei, mi loikre. Yaimei, mi loikre. So second, now second, second, second. Second, second. Second, we have second prize. Who is number two?